លើកកម្ពស់សិលធម៌ចរិយាធម៌និងសុជីវធម៌ផ្អែកលើមាគ៌ារបស់ព្រះពុទ្ធបរមគ្រូ4រួមគ្នាថែរក្សាព្រះបរិយត្តិធម៌ដែលជាមរតកដ៏ថ្លៃថ្លាឲ្យបានគង់វង្សស្ថិតស្ថេរជារកាលដើម្បីជាប្រយោជន៍ដល់សាធារណជនទូទៅអស់កាលជាយូរអង្វែងសូមអនុមោទនាស្ដាប់ដូចតទៅអ្នកមត្ថអ្នករតនយស្សៈខ្ញុំព្រះអង្គសូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំទិសដៅចំពោះគុណព្រះរតនត្រ័យមានព្រះពុទ្ធរតនៈព្រះធម្មរតនៈនិងព្រះសង្ឃរតនៈដោយសេចក្តីគោរពនិងសេចក្តីជ្រះថ្លាយ៉ាងក្រៃលែងនិងសូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំគ្រូចៅអធិការវត្តសំពៅមាសដោយសេចក្តីគោរពនិងសូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះធេរានធេរៈគ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់ទាំងក្នុងប្រទេសនិងក្រៅប្រទេសដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងពីខ្ញុំព្រះករុណាគ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់ដែលគង់នៅក្នុងវត្តសំពៅមាសនេះកណាងសូមធ្វើនៅសមានចិត្តរាប់អានដល់ញាតិញោមសាធុសប្បុរសប្រុសស្រីទាំងក្នុងប្រទេសនិងក្រៅប្រទេសដោយក្តីនឹករលឹកដោយក្តីរាប់អានពីអាត្មាភាពគ្រប់អង្គផងដែរនៅក្នុងឱកាសថ្ងៃនេះជាថ្ងៃសៅរ៍មួយកើតខ្នាតខែទុតិយាសាទឆ្នាំឆ្លូវត្រីស័កពុទ្ធសករាជ2565ត្រូវនឹងថ្ងៃទី10ខែកក្កដាឆ្នាំ2021កម្មវិធីសំលេងព្រះធម៌វត្តសំពៅមាសនឹងធ្វើការផ្សព្វផ្សាយនៅព្រះធម៌ណារៀងរាល់ថ្ងៃចាប់ពីម៉ោង7ដល់ម៉ោង8យប់ដែលផ្សាយចេញពីវត្តសំពៅមាសស្ថិតនៅក្នុងសង្កាត់បឹងព្រឹកខណ្ឌ7មករារាជធានីភ្នំពេញដែលផ្សាយទៅកាន់វិទ្យុដូនពេញ EFM 87.5 MHz ហើយនឹងបន្តទៅកាន់វិទ្យុ 87.7 MHz នៅខេត្តសៀមរាបនិងខេត្តកំពង់ចាមគុណចាស់ញាតិញោមអាចតាមដានស្ដាប់ហើយនឹងអាប៉ុស្តិ៍វិទ្យុក៏បានឬមួយក៏អាចតាមដានទស្សនាផេកណាសំលេងវត្ថុវត្តសំពៅមាសដែលចូលទៅក្នុងវិទ្យុណាដែលចូលទៅក្នុង Facebook ណាសូមអធិស្ឋានក្នុង Facebook ពាក្យថាសំលេងវត្ថុវត្តសំពៅមាសទៅនឹងអាចទស្សនានិងស្ដាប់បានណាមិនអត់ឮហ៎អូប្រែប្រួលសំលេងកណាឬម្យ៉ាងទៀតណាអាចតាមដានស្ដាប់ទៅតាមណា YouTube ណាចូលក្នុង YouTube ទៅសេពាកសំលេងពធវត្តសំពៅមាសក៏អាចទស្សនាហើយនឹងស្ដាប់បានផងដែរណាអស់លោកអ្នកពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយយើងថ្ងៃនេះចូលនៅលើប្រធានបទថ្មីណាតាកតងជាមួយរឿងណាមគ្គតោកណារឿងសវឹងណាលើកឡើងពីរឿងសវឹងយកមកប្រកាសសម្ដែងប្រគេនចែកជូនដល់ណាពុទ្ធបរិស័ទរឿងសវឹងនេះការកើតឡើងណាឬក៏ថាពាក្យសវឹងហ្នឹងគ្រាន់តែលើកឡើងប៉ុណ្្នឹងពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយនឹងអាចយល់នឹងអាចជ្រាបណាតាក់ទិននឹងពាក្យថាស្រវឹងយើងនិយាយពាក្យថាការអប់សុកអីឬក៏ថាកើតបញ្ហានៅក្នុងខ្លួនអីញាតិញោមយើងសម្រាប់ស្រុកខ្មែរណាក៏យកស្រានឹងមកបរិភពទៅណាដើម្បីអីកាត់ការលំបាកចិត្តអានឹងពេលបច្ចុប្បន្នដែលសម្លឹងឃើញសម្រាប់ញាតិញោមខ្លះណាមិនមែនទាំងអស់ទេសម្រាប់ញាតិញោមខ្លះគាត់ចាប់យកស្រាហ្នឹងជាដំណោះស្រាយណាគ្រឿងសវឹងជាដំណោះស្រាយដោយគាត់បានយល់ឃើញថាណាពេលណាដែលយកស្រាហ្នឹងមកប្រើប្រាស់ទៅធ្វើឲ្យអាត្មាអញហ្នឹងវាបាត់កង្វល់
rừng mù màu rừng bà chật ấy nâng anh nâng hà ta vô cưng sở vâng cần cha nhịn nhộm anh nâng dân chọn dễ tha rừng bò được hồ cưng sở vâng nâng sở vâng bền tên anh nâng dân hà ta sở vâng bền tên còn tại cá bò được hồ cưng sở vâng xa nâng ta hơi vì chỉ ba nhà ha mũi sầm rạp chỉ vật quần cha nhiệt nhôm tiếng lai đã hơi ba nhà ha tiếng crom cua sa phong ba nhà ha tiếng tiếng bị sốc cấp hiệp nâng phong ba nhà ha tiếng bị nẹo ru nâu chung vinh khuôn phong mờ tá cương sở văn nâng về đo tục tô dạng na sầm rạp đo put bò sa tiếng lai nắng dân dễ đòi chòm chòm á con dân nhộm bệnh dây rương tha bạch chất bạch chiêng rương tha bịp thiệp ấy dân na thế nế dân dễ đòi bài lẹ cả nạ chòm chòm rương sở vấn cứ bằng co nụ ba nhà hàng chẳng đại biệt thôi ôi tục tô xâm rạp nẹ đầy bà bà à, mình tha khmi rương trả lời ôi tai nẹ na mũi để chạp dụng nó cưng sở văn vô mà đạo nó còn khuôn hơi cứ chỉ bà nhà hà cứ chỉ mê rô mũi để chôn tục nông khuôn mà nụ hơi thôi tục tố đó nẹ đáy lắm đại miên mê rô cứ cưng sở văn nâng bê đại l... bút bò để sát tương lai mình toàn pra cưng sở văn à, chỉ rất lẹ cả nạ ấy nâng cưng cha nhịt nhô mơ tử đôi chỉ hòm hùn á đôi chỉ là ọ nó tái bà sân nà bà cương sở văn nâng chồ máu chập đàm prai ắt tại chợ đất bị slot bột tổ cai bị cai tổ slot bột bị phiệp xiêm ngắt tổ phiệp ở nhà ở nhà hình thế bị miên lưới tổ ọ lưới bị sốc cập phiệp đài mân là ọ bị sốc cấp hiệp là ó tàu cán sốc cấp hiệp đây mình là ó bị khuôn ai nâng về mình men chùm ngữ tàu cán hiệp đây miên chùm ngữ thọp tại rụp đen cài nâng rụp đen sọc bọc bay nâng sọc sát đó tập bê bàn tàu xe chùm mùi nâng cương sở văn tứ bà nhà hà hời bay chập đàm prai prul cương không chập đàm prai prul đòi xa tới ប្រើប្រាស់នៅ គ្រឿង សវឹង ទើប ធ្វើ ឲ្យ រូប រាង កាយ ឬ សរីរៈ រាង កាយ នឹង វា ប្រែ ប្រួល បន្តិច ម្ដង បន្តិច ម្ដង ណា នេះ យើង លើក ឡើង ចង់ បង្ហាញ ប្រកេន ដល់ គុណ ចាស់ ញាតិ ញោម ថា សម្រាប់ តែ ធ្វើ ទុក បញ្ហា ខ្លួន ឯង តែ មួយ យ៉ាង ប៉ុណ្ណឹង ប៉ុណ្ណឹង វា អត់ បញ្ហា អី ទេ ប៉ុន្តែ អ្វី ដែល ជា បញ្ហា នឹង គឺ គ្រឿង សវឹង ចូល ដល់ បុគ្គល នឹង ហើយ thôi ơi bộ cô lông bằng co nó pa nhà há sầm rập nẹt đài nấu chung vinh luôn anh miền đây bộ con côn chào sạch nhiệt nẹt ru nâu là bong chung mùi khné năng cảnh thế còn chào nhịn nhổm năng cương sờ vắng á mình trâm tai và nó chả ra cho nó tô tam đong vị thầy bờ sai chung mùi năng cương sờ vắng hới về pa pía tới đó nẹt chật hàng để kê thôi đầm ná tam đong vị thầy năng đài tục đó nè đợt tây tiệt cứ thân nạ trả cho anh chàng tử mơ đó tập bê cứ sở văn chô nông khuôn hái âu có lành school côn có lành school bộ phân có lành school đây có lành school lành school thằng ơ hà bây giờ vây thằng ơ đại thạc khuôn ai bàn khơi nâng cứ xa mơ khuôn nê ta mòn ọt miên thà school thà nè ni ọ bục nè ni mặt đai nè ni bộ phân nè ni côn đê ôi từ cương sở văn chối cứ ba nhà hát bài này ảnh su tha ta bà cương sở văn tàng lai pê na để chô đo khuôn mà nu hơi bằng co ba nhà hát bài nâng chô đo khuôn mà nu hơi việt thuê ôi là ọ cò co rư cái tha thận nó không phim on ta ca hình chăng ta ở dường cu nòm khné vô cương sở văn nâng mà sai cục cho mùi thế rư mùi thả dân cu từ nằm khné yộc cương sơn vân nâng một bò để phổ đại được ăn mình cu tê
nhiệt nhôm bột bò để sạt từng lại nẹt sạp dương cua cất bị chà ra na ở bàn chiều địch tư cầm ao miền bảy nhà ha sóc bảy nhà ha cầm cua xa hơi bài chỉ nòm khe vô khung sờ văng mà bò được hô cầm cất bài nâng á thạc luôn anh vô khung sờ văng mà prà nâng chiều bị thi sát nông ca đọt sài tục đọt sài nó còn vol cầm cất bài nâng cầm miến cầm đất bài nâng cầm vô khơi bài nâng về mình là o thế về mình phải sao thế chú bà put bò để sát từng lại prà nâu khung sờ văng pe để luôn anh miền bảy nhà ha nâng nè đọc về sự văn tấu mà đối lại sau đằng ấy cũng dành nhóm bị bị phê khai một phía khá hàn nè kinh sự văn chẳng cho không luôn mà đối hãy bị luôn ai đã tha phê khai bị muôn máu đó tập bê sát chứ môi đừng kinh sự văn cứ ở trái bộ cổ năng là hôm hôm nay càng dây sẽ đấy bị là ngũng tụi trẻ nè bị tôn xói tụi khá hàn đòi sát để kinh sự văn năng thôi tục tục bài năng bài nhà hà bài năng bằng co đường bài năng nè na đây kê pallet co pallet tớ nè na kê rip chom thôi sai co sai tớ vận tải sầm sáp dương cướp on cướp khné này mơ lòi chiều này hai đứa chén ban chìm bắp bắp on tra sầm đay tẹt tinh chìm mũi nâng kinh sự văn năng vì mình thả ao tục tô sầm rạp mà nuốt từng lai bề khả năng để bắt chụp bắn để chiết năng nè tục tô nâng vì ao bắn nhà há tiếng lục ní nâng lục được tỷ tiền còn tại lục ní vì đo tục tô ao dương chụp bút bò để sạt nâng và bắn nâng tàu hơi tàu bạ lục ní nó bắn nhà há nâng dạng nào tới để cho nó căn để chờ nữa còn dài nhổm dừng cái tôi cuội khai cuội tọt slot bàn tay mình đăng chia cho mày tê sừng cung nâng bàn ô tiền put bò ra sát từng lại khai nâng chỗ nếp nết cho mui nâng kêu sờ vằng chỗ sai cúp cho mui nâng kêu sờ vằng chỗ kia cho mui nâng kêu sờ vằng đào pel bật hố mờm khơi đào hô tàu hô mau hô mờm khơi đi bà nông Facebook ấy bà thông cơ hồ là hốt nè đọc khơi cái phát anh sẽ ngon mơ đi sân phát chứng anh ơi xa bì đi lưu kịp sọp xài chứng anh nhá nè ọ chà na bà xà ơ na ý anh cua tự vô cua tự tinh vô màu bò đi hộp đài cừng sơ vẳng bà chỉ vô khơi bà nâng hay mến thọc tiết ná con chân nhó nè mà đọc với sân đọc rồi rộp bọn nâng ạ thma đã khơi ta sra na chứ mạch chứ má đấy bần tay lư to to khỉ đầm lại rộp rồi rộp bọn đồ lá mùi đọp hay đọt sra về thái đọp bên một nụ mà pra này pra rộp bọt thái thôi ai nhạc để pra nắng bế nè ọt thái đôi sra lời nè ọt thái đi thọp tại khuôn anh bị môn toàn ban trâu sra về pra bị bích xâm đầy máu tôi cắn khỉ chung bình khuôn là ọt đó bê luôn anh bò trâu cho mua được cường sơ văn sra đang tới sắp tên dây à hình anh này mình đi mình nu hình chứ dàng đi dàng na dàng nấy pra bê nó bị khóc nê đòi lai chồng bí đè nét đầy mình sơ văn tàu bà chì bà nhà hàn chẳng ná ta dương cu kích dàng na cu bà chà ra ná bút bò sát tương lai dương cu kích ở bàn về chẳng ai mơ lòi chứ đâu tập dừng rô vị thi sát không cả đọt sài bàn rừng cà xe cho mùi nâng cừng sơ văn nâng về mên là o đi cà pra cừng sơ văn nâng về mên chỉ hai thua ở dương nâng bàn sẽ đây sọc tê cùng dô chỉ lòng thạc luôn anh cà tục dô sà mọ đọt sài bà nhà hà thà át mà anh nâng về ọc vò bàn tê bà nhà hà vì nâu tệ bà nhà hà sà vì nâu tệ sà anh chăng ở dô khơi bà nâng bên mình men cà tuk vô sra mà đo sra đặc luôn anh nhưng phốt tuk đi vô khơi bạp nâng bàn trầm trâu à vây đài miên bà nhà hà cứ đo sra nụ bà nhà hà tớp ai rùi phốt chạ tuk bàn ở vô khơi bạp nâng tớp trâu cùng vô bạp lạc cả nạ tích thẹp bạp nụ cu nòm hê lạc bong được tích thẹp bạp nụ chào
mình mình nè cả tục vô sra đọc sài hãy đòi tập bê sà bài hư há làng tia làng kia thán nè rưu cơ tha ban sầm rạch ca nghe ai nà ni mũi sốt tay vô sra tình ọ mình đang chi dương mạch tì nè tiàng tiàng bà tê Campuchia tiàng bà tê đà tì nè hãy chi bà xe nước bà tê khmai dương tà mòn nè đòi chờ nó cứ chân hơi rương pa nô nó ngay đại cục tì cúp tư tì, nà, bát tê ách chạy ria chẳng ngay con trai nhện nhộm, nà, anh đang dừng ở bàn kịch bên ngay tê, khi nhom cả ra pha phết thọp môn tư thay cùng, Phật thàn rư cả thà tu bát tê sinh sinh, khởi sra bia để cái đập sập say đi chỉ cam nâng kê mình nghe tê, nà kê mình nghe đặt, bằng hàng như na hực hẹ sầm bầm đôi sọc mày chẳng tê mình đại lê. Nhưng mà tôi khơi cái đạn chương cáo sắp nhẹ để cho tinh sáng sắp tài miền ấy. Ta sẽ nhìn là ban passport, ban tinh ban. Không ai biết đấy. Vô lùi tôi chẳng tinh mà mán. Hồi ta đọc riêng, phê riêng đó tinh mang gặp bóng và mang lít. Hồi phôi mà tình ọ bà tế kê ọ đó tùm riêng chú. Nhưng mà phá biếp tôi sẽ rây lăng cá khơi cái tùm riêng chú. Hồi passport, hồi ta nhìn bán chung cái thơ sấy kê. Mơ cho mơ lăng mà ai. Tùm riêng chú này tinh sáng bì. Cái trâu ca pra passport hay nâng ta sẽ nhận bản con cha nhận nhau mơ mơ. Đó khả mai dưỡng miền nào sưu chân khả mai. Đó sưu bê tớ bê bà nhà hà đà chẳng. Nói rương rao đây rương tha trong bằng hai. Bà kênh chạy chôn đọt bút bò sát tệ tôn chư bùi nâng cừng sở văng. Đây tha thuơ bạp sát lô. Bà nhà hà ná. Hay còn tha pra cừng sở văng nâng đọt tục bàn. Mình mên thế ná. Xong ai prae cầm đích tích thệ bạp nâng cháu. Cùng căn dục tích thệ bạp nâng. Lẹp bọc tư. À vây đại dân cu nôm khne. Kích ai phốt ẩm bi. Tục cùng vò lăng miên tài dục. Và thô mà ọp rùm khuôn ai anh đi. Tớp dân nữ bàn sạp bai cha ẩm bi. Rương rao tình ọc nụ bàn. Mình mên vô cừng sở văn. Nâng bắt đọc sài ai rùi phốt bàn tư. Ní dân nỉ dây ẩm bi. Rương nây châm. Đại nghe dối xâm rạp bút bò ra sát tiền lại. Nghe dối bằng tay mình nghe bà côi thuở bàn. Đói chán cứ phía rôi này bà chìa bò rọt. Khả mai dưa nâng cứ nòm khả nế chú rô chú rúp cho mùi nâng cừng sở vần nâng anh. Sạp cúp cho mùi nâng cừng sở vần. Làng phía có cừng sở vần. Cá có cừng sở vần. Bốn có cừng sở vần. Mơ mơ. Chụp liêng bê cam bà vị thi làng bốn xã có cừng sở vần. Làng đầm này nâng. Khả nhé. Làng chọn đài con khúc cầm nát có cừng sở vắng. Sốt tại cừng sở vắng đòi chan ôi ta mên cầm mịt thi. Mình chăm bách như dây cao một bi rương ếp xe như thế. Xong bây tờ rương bị thi bồn nâng. Mớ bồn sọp mấy nó có mên này. Mình trầm tay bà nâng ấy vô sạc bi nâng mau. Này pra nô khôn ông vọt ả ràm tiệt. Chia bị xác cứ tam sọc sài sẽ bố mên tên cùng chân nhộm. Bồn cả thân. Bồn chồ chân nam. Bọn chùm bân càng bân. Ôi ta vọt nà rịp miên là bay là băm ấy nó không vọt nâng cứ chăm ta mơ đó. Ây lúc chăm ta bao hô. Chăm ta xâm á tơ. Cái pra cừng sở văn hơi cứ kết túc. À cừng sở văn nó không vọt nâng. Ôi lúc bao cho cặp bông vô ta lụ tơ. Bàn chăn ấy vô ta lụ tơ cặp bông nâng. Này còn tinh chẳng hàn chăn. Này ngay. À nâng rừng bất con cha nhịt nhộm. Hay mình trâm tay không cho nó bà tê tì cừng đôi khí nên chăng này. Ôi ta mên bị thi bôn sóp. Mên hai xa bi chăm ta mơ đó cổ bông. Riết ta bàn nó cả lây nó bôn rung bôn nâng ai. Xa bi pra. Đừng như mách ta. Cả lây nâng ai. Đại dương tha cu kết chào át tì ca tiền lai. Cũng bà đẹp bà đôi. Mà thuốc bôn khôn ông vọt bài chì. Vô xa mà pra khôn ông vọt. Mình là ổ tê. Ní dương này dây. Tẹ tôn cho mùi nâng cương sở văn. Hãy sở văn bài mùi tiết nó không bỏ bút xa xa nà. Đây là bà xa ma xa bút bóng tra xa đánh. Miền ấy miền bày giang. Đại dân cua ta nó nên lực nó cà phê ni. Miền ấy vô bẹ nẹ mẹ tô. Nà sở văn nó không vây. Cả nà á rô chẹ mẹ tô. Sở văn không ca mình miền rô. Chịt tệ mẹ tô. Sở văn được không chịt. Sở văn được không chịt. Hãy được chứ nế. Sở văn đại dương lực làng khẳng đào mấy cứ. Sở văn chứ mùi nên cưng sở văn.
ណាស្រវឹងជាមួយនឹងស្រាប៉ុន្តែនៅក្នុងទ្រឹស្ដីពុទ្ធសាសនាណាលោកលើកឡើងមានច្រើនប៉ុន្តែក្នុងឱកាពេលនេះវេលានេះយើងលើកឡើងតែ៣ចំណុចទេណាមានស្រវឹងនៅក្នុងវ័យស្រវឹងនៅក្នុងជាតិណាស្រវឹងក្នុងការមិនមែនរោគមនុស្សយើងទាំងអស់វាមិនមែនត្រឹមតែសម្រាប់ប្រកាសសម្ដែងអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាទេគុណចាស់ញាតិញោម សំបីតែអ្នកដែលមិនកាន់ពុទ្ធសាសនាក៏ស្ថិតនៅក្នុងធម៌ស្វឹងនឹងដែរកុំច្រឡំថារឿងរ៉ាវនឹងមានតែក្នុងពុទ្ធសាសនាណាណាកុំយល់ច្រឡំមានទាំងអស់ឲ្យតែមានមនុស្សរហូតដល់សត្វខ្លះនឹងសត្វតិរិឆានខ្លះដែលធ្លាប់ប្រើម្ចាស់ឲ្យធ្លាប់ឲ្យប្រើប្រាស់គ្រឿងស្វឹងនឹងក៏អាចជាស្វឹងបានដែរណា ហើយឬក៏ថាអាចប្រើអ្វីមួយទៅវិញញៀនញាមជាមួយនឹងរបស់ទាំងអស់នោះអ្វីដែលញៀនញាមរបស់សត្វទាំងឡាយនោះឈ្មោះហៅថាជាគ្រឿងស្វឹងអ្វីដែលញៀនញាមហើយដកខ្លួនឯងមិនរួចអំពីការប្រើប្រាស់របស់ទាំងអស់នោះឈ្មោះហៅថាស្រវឹងហ្នឹងរឿងស្វឹងដែលតេតិនជាមួយនឹងសត្វលោកទាំងឡាយដែលជ្រុលជ្រុបងប់ងល់ជាប់ចំពាក់ចូលទៅជិតហើយដកខ្លួនឯងចេញអំពីរបស់ទាំងអស់នោះមិនបាន ណាសុកចិត្តពលីជីវិតលះបងខ្លួនឬក៏ថាអស់អវ័យអវ័យក៏អស់ចោះឲ្យតែអាត្មាអញបានរបស់ទាំងអស់ហ្នឹងមកណែមកបានមកដល់អញមកអញប្រើប្រាស់ទោះបីជានារណាស្លាប់នារណាអស់ជីវិតនារណាលំបាកចិត្តអីយ៉ាងម៉េចទៅឲ្យតែបានអញអាហ្នឹងហៅថាក៏ជាឈ្មោះនៃការស្រវឹងដែរហើយដោយពិខោមកអង្គអញ្ចឹងណាកាលរឿងសត្វ ដែលនៅក្នុងរុនហ្នឹងឯពេលលោកដែលទៅឆាន់ចង្ហាន់បានចង្ហាន់មកឆាន់ទៅសាច់ហ្នឹងវាជាប់រសជាតិណាដល់ជាប់រសជាតិទៅសួរថាញោមហ្នឹងសាច់អីគេណាសាច់អីគេប្រាប់ប្រាប់ទៅដល់ហើយនៅកន្លែងដំបូកកន្លែងជិតលោកនៅហ្នឹងមានសត្វហ្នឹងដល់មានសត្វហ្នឹងទៅឃើញអឺបានឱកាសអញ្ចឹងខ្លួនឯងជាប់ជាមួយនឹងរស់ ណាហើយដូច្នេះសុខចិត្តសម្លាប់គេគុណញ្ញសម្លាប់គេដើម្បីយកមកបរិភោគចំអិនបរិភោគហ្នឹងក៏ឈ្មោះហៅថាស្រវឹងដែរឲ្យតែបុគ្គលឯណានិមួយហ៊ានធ្វើបាបគេដើម្បីតែខ្លួនឯងអ្នកដតីនឹងយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉ាហ្នឹងទៅហើយស្ថិតនៅក្នុងចំណែកនេះសេចក្តីស្រវឹងហើយដូច្នេះពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយដែលយើងថាការរស់នៅពេលបច្ចុប្បន្ននេះយើងថាបរៈ ប្រាក់លោកនេះយើងថាមើលវាមិនឃើញយើងវាមិនដឹងយើងបាច់និយាយឥឡូវយើងនិយាយខណៈនេះណាឲ្យតែការរស់នៅរបស់ពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយជាការរស់នៅមិនបានជាប់ជំពាក់ណាមិនបានណេបនិតឬក៏ថាមិនបានយកអ្វីមួយចង់បានអ្វីមួយហើយមិនបានលំបាកចិត្តព្រះអង្គសម្ដែងមិនឲ្យ ទៅជាប់ចិត្តទេឲ្យដកចិត្តពីរឿងរបស់ទាំងអស់នោះទៅបានក៏បានទៅមិនបានក៏អត់ទៅអានឹងទៅឈ្មោះហៅថាបុគ្គលដែលមិនជ្រុលជ្រុបនៅក្នុងការស្វឹងតែបានហើយពិបាកចិត្តកន្ទុកកន្ទិញរោមវិធីសាស្ត្រយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉ាដើម្បីបានហ្នឹងទៅហើយគុណចាញ់ខ្ញុំធ្វើបាបយើងបញ្ហាហើយមិនជារឿងល្អទេឬគ្រឿងស្វឹងនេះរឿងស្វឹងនេះ គ្រប់បែបយ៉ាងទាំងអស់បើប្រសិនណាគ្រឿងសវឹងវាធ្វើបាបសត្វលោកអញ្ចឹងវាធ្វើបាបខ្លួនឯងអញ្ចឹងគួរសែបគប់ទេគួរទៅនាំគ្នាចាប់យកនៅគ្រឿងសវឹងយកមកដាក់ក្នុងខ្លួនទេគួរទេលះបង់វាចោលបើប្រសិនណាយើងមិនលះបង់ចោលទេវាធ្វើឲ្យតែបញ្ហាហ្នឹងត្រូវការធ្វើយ៉ាងនេះមួយយ៉ាងនេះពីរដាក់យ៉ាងនេះមួយដាក់យ៉ាងនេះពីរប៉ុន្តែនៅក្នុងនេះ ស្រវឹងមានស្រវឹងវ័យហើយមិនដឹងថាស្រវឹងវ័យនឹងស្រវឹងយ៉ាងម៉េចណាហើយមួយទៀតស្រវឹងក្នុងការមិនមានរោគនឹងស្រវឹងយ៉ាងម៉េចណាហើយស្រវឹងនៅក្នុងជាតិនឹងស្រវឹងយ៉ាងម៉េចឥឡូវខ្ញុំកណាសូមរតនីណាមុនគុណចាស់ចុតតបញ្ញោចូលរួមនៅក្នុងចំណែកនៃសេចក្តីស្រវឹងនេះកណាសូមរតនីនិមន្ត កណ្ណាអរប្រគុណចំពោះព្រះមហាថេរៈជុតតមុនីជុតង៉ែតមុនរៀនដែលបានលើកនៅធម្មីកថាយ៉ាងពិរោះ
Màn bơ nhận nhôm cực rụp. Đào sư đầy rộp an bì thơm áp hiệp. Nước nông sức đầy đài là bềm hạt thay lực lãng. Vì chạy âm bì sổ văng. Sức đầy sổ văng. Nhận nhôm lưu thà sức đầy sổ văng. Cứ nhìn nhôm bắt đầu từ lưu cửng sâu ra hai. Phần tế nơi khôn ông bị đọt lệ xa sập muối tùm bò mà rồi xa mà rồi đọc muối. Phần ông tùm đây nhầm bị sâu văn miệng bày giàn. Tì muối vô bà nạ mẹ tù. Sâu văn vấy. Tì bí cứ ả rô chết. Mẹ tù sư vấn pru mình rô tì bấy cư chi vật tạ mẹ tù sư vấn pru chi vật kà nà bà nhịt nhôm bật bò rị sạch cực rụp mình bàn kích bị cha rạch nà nâu xích ở đây nây sư vấn. Nếu khả năng thua lâu tha sử vấn tiệm tôn chỉ bùi nâng vây rồi bỏ dương nâng. Vây đại mình đâu dương ba chợ bón nhìn nhôm tàn tệ kết bị cha rần na thà át ma anh. Mình toàn đào bê nâng thua vầy tê. Đôi chìa ca rẻ xà sơ ca ảo tiên. Cả sạch đập rẻ thua. Cả thư nơi sạch đây là ó. Chùm bút bố cô nè mùi. Chân dương kết tha. Mình toàn đào bê nhóm tê. Xong xa. Áo tiên sạch đập rẻ thua. Nâng mình mến chìa cách cho đọc nhóm vây. Bà thăm ở vây tê. Vây nâng mến bay bà thăm ở vây. Nè. Mà châm ở vây nâng bạch châm ở vây. Đại bà ông bà ca sầm đánh vây miền bay nâng. Cứ sầm rạp ao dưỡng cực bà ông cực khní. Thư nâu ẩm pứ xem xênh. Đại chìa ẩm pứ sầm rạp chỉnh châm chỉ vật cả đấy. Nông ca mầm pinh bôn của xá xem xênh cả đấy. Hãy được chứ này, nhiệt nhôm trâu sạch đạp nơi bệ thua, trâu dốt chùm nách lọ lọ ẩm pi miệt đá bạch đá, rứ có cừu ô bệ chia dìa chà, cầm ai thuê bệ hê. Cả nà dương miên sạch đây bỏ mạt, nơi khăn ông chết đã bỏ dương hói. Cứ dân phương ở vây vây tiền buông. Và bất tư đào ông bơ chóm chóm ông bơ khóc. Hói miên vấp bà đệ xa rầy. Sa đài cao ý. Sa đài chùm bú ông bơ để luôn bàn thơ. Chùm bú bà cô nà mà nè. Đôi chìa. Nơi khăn ông. Sẽ cái đấy bà mẹ đây bà ông xâm đánh. Thà tê ti khả rạch tăng. Sao chẳng tệ dê bà mẹ chẳng tệ. Miên ở bà. Miên nốc. Tiền lai na bà mẹ. Miên nốc tiền lai nốc. Tài sao sao ọc cà dù. Nâng cứ bà ông lược láng chân mình chạy thà. Đôi dương bà mẹ nâu vây bà dương chẳng. Nhóm toàn đào bê nâng riêng bệ thua tê. Nhóm toàn đào bê nâng thư nâu. Chỉ ở ba sọ. Ở ba sẽ ca xông xeo tê. Sẽ đáp bệ thua nâng vây chá chá ta. Riêng bệ thua rồi bọc bệ sở má xăm bốt nâng. Ban tê bệ xong nệ bu tê ta. Ban đo tiện đôn chi ta chi. Rứ có vây chá.
đại ác nâng riêng thua bàn. Khi nhóm nơi khám ếch nè, tâm ở dụng đập chân em, đập bẩm bay chân em, đập bẩm buôn chân em, một phây chân em. Khi nhóm bay nâng cư một chỗ thua ạc cao tế. Thưa bọn rưu gọt thưa dịch đây là o, rưu gọt xong xa là cao tế. Nói nhận nhóm, có bay bị cha ra nè, hơi nhận nhóm này nôm con pro srei. Rồi bọn nhận nhóm nâng áo ý, mình sẽ tệ mà ở đây rồi lật tha chỉ vật rồi bỏ dương nâng mình tiền tê. Nó chỉ vật bỏ dương nâng mình tiền tê. Hết được chứ nè, ở vây đại dương có bầy thơ tê. Để bọn xong đánh tha, cách ở nà đại dương cách tha, mình phải giao xâm rạp luôn ánh, dương có bầy thơ cách nụ môn tê. Nó nhận nhóm ban bảo ông lược lăng nơi khôn ông bạc thầm mẹ bàn nà sẽ cạ tê và tụt vẽ nâng bạch đọa lấy xa sập môi cứ lược lăng nâng cứ tẹt tơ rương sổ băng bay giang nâng xong bay tay bảo ông lược lăng nơi khôn ông sẽ cạ đây thẻ vì khó đại lúc mình bàn bảo tệ bạch nơi bệnh thua đây là o hai lúc ở nơi này tất cả nơi hết thao tiếp hay dập hết màu chia của hoa vĩnh kết thà vây đang là o nè bàn tay bệnh sở mà xâm phút bọn trông trả tha mình men chìa cách đại là o nụ tê cách đại là o cư mình thay chia bà sáng chia bà bà chất để bùa tê xong bay tay nhiệt nhôm bật bò để sát cựu rụp tiền khám mênh tiền chá trâu tay bà bật nơi ẩm bơ là o chia nịch cựu vây tầng o nếu bê na đây nhiệt nhôm thư bón nhôm thư bón tê thư ẩm bơ là o chia môi bốc bà đái dương thư ẩm bơ là o chia môi quạt tê vì bố dương ọt đăng thà quạt nâng slap bề ná khliết chạ ẩm bì dương bề ná cư dương ọt đăng tê bà sân dì dương đăng á dương có mân bản đáy bản đáy đáy bà đăng thà mùi ngay tiết quạt nâng slap hơi nhật nhôm cực rụp con bọc con srei nơi cực tự tì ngay chất dàng ná còn nằm khía một tỷ ni đầm bay bầm rã miệt đá bạch đá rứa có bột cố chia ti sờ lạnh rồi bỏ dường ai quạt sờ bay chết muốn đừng quạt sập chạ chào dường tử nó nhận nhôm nó bây dường đắng nè con đại dường miệt đắng ấy nhận nhôm mặn đắng ấy bạn đắng tê tiền ngặt tham ăn còn bạn đắng thẻ tham ăn đắng trời sập bể nè hay nhôm à thầm em đang thả quạt sạp bề nè bàn tay dựng đang được bề thả chỉ vứt mình tiền dịch ở đây sạp mình tiền ca prat pra mình tiền dựng đang chẳng hai dương có trời miền bành nhà trời thua ở vấy cùng ai sạch đáy bị cha thả cùng ai sạch đáy cao sạch đáy cao mình sạch đáy nữ cùng hốc khô cụp giang đại dương bàn thuê chùm bố nẹ miền côn nâng à lời nhật nhôm sẽ đạp tàm phê vọt xâm bờ mía sẽ đạp tàm vị trụ xài tòa nhật nhôm bàn sẽ đạp tới nhóm trừ kịch xa làng vinh bên đi khi nhóm miền ở bốc bên đi khi nhóm miền mặt đài khi nhóm miền krom kru xa chia ti sở lành chẳng khi nhóm trời tẹt phương bơ là o chứ mùi cột tụ bây thè khi nhóm mình mên trọp xâm bạch chả ơn có bệnh mên bằng tay khi nhóm có mên bê về ly và đo lại cột nhóm có mên nơi cài nơi chật
nơi chỉ vật nè cầm lang cầm hai nè tự bầm ra quạt mơ thai quạt tệ đập bên chân tới dương ọt ọt bầm mà tệ nè bầm mà nâng cứ miền này thật sự văng hơi kết thật luôn ai nâng nơi nơi chân là hốt mình prai pru mình miền cà plap đầu tệ sầm bay tệ tiếc sầm bay này dương nơi sập ngày nâng còn miền cà prai pru đấy nhận nhôm bị chà nam mới tới tiếc đại dương mình ban chút sầm ad chỉ riêng ro ngày ta sa ad tiếp tiếc nừng là o thế chỉ ti chẳng ruột nơi thế cứ ở thế cứ nâng bỏ lại đòi thủ lì đòi đây đòi cường sài mong xem xem đôi xử lý bằng bẹp bao dương chăng cả nay dương ban bao cụ mình ban xâm át tới cứ thể thông khăn này chẳng cứ dương xâm át rồi ngày nhận nhôm bị chà nà mưa tới chẳng cứ chết rồi bao dương đài vật vơn đài vật hạt nơi khả năng cả thường bơ là o nâng dương trưu vật hạt tới nhân nhôm này nôm con pro sợi ở thưa là o này dây là o kịch là o tới đập bê chân tới dương ọt ọt vùng về nhỉ dương ọt sổ văng dương ọt lịch luôn nè mình men sổ văng nâng sổ văng ta sra nó nhận nhôm sổ văng chỉ mùi nâng vây sọ sát bê tới rư gò kê bà áp kê tha luôn nâng cọ khăn mình sẽ bài chật đời xa ấy đời xa chọp chùm bẹ chùm môi nâng rụp bọn dùm đây ấy thá rụp nâng vì chìa ti nòm một nữ kà bọc phôi rụp nâng tên tệ prai pru tế vì mình men chìa thật nơi du ở kà nụ tê rụp nâng nhận nhôm bị cha đàn em mơ rụp bỏ nhận nhôm cái đây rụp bả tham ái cái đây và màn chăn am môn nơi mềm lấy cha trượt trôm riêng cài chẳng bàn bả ăn thè cầm ao dương sổ bằng pê hay men thè mình ao sờ lạnh luôn nè mình ao sờ lạnh nơi cà tụt tay riêng cài tê cứ dương thưa tụt tay riêng cài bàn tay dương cầm bỏ mệt nơi khnông cà thưa ẩm bơ là o cứ kết để thuê một bữa cọ chẳng thế trong ban bằng sầm đai thầu vây miền bay nừng vây bạch thầm ở vây cà na ba nhận nhau mình bàn prang prang chia diêm thuê bon của sao chia rưỡi rưỡi tê không bạch thầm ở vây đòi xa rồi vô cái càng nghe chỉnh châm chỉ vất cái càng nghe không cà riêng sốt rưỡi có thuê vây nơi không vây bạch thầm ở vây nâng chân vây nâng dương sơ ban màu sắc xa bệ thua riêng rư gò sạch đạp tê vượt bọn phương tiền để chân vây nâng còn lòng tờ vây tăng bị đọc ở mùi làng mò rò hốt đò xàm sập ở dân đấy hốt tờ châu mạch châm ở vây tăng bị xàm sập ở mùi làng tờ đò xài sập ở dân đấy vây nâng tiết nhìn nhôm lô vô lết à là vô riêng chỉnh châm chỉ vật và bôn con nông cọng cửa xe nhưng mình men tha mình áo ấy nhận nhôm và có một đọc bò chỉnh châm chỉ vật thế nhận nhôm chỉnh châm chỉ vật chỉnh châm cọng cửa xe đang là o hai nông nông nây ca sừng cửa và ông sầm đánh hết tha ca na bà cô bàn sừng cửa nhiệt chính châm bất phê để gì à đây là ó chia bằng cột mũi đá nơi không bằng cột xem sắp bầm bay và kẻ đây ti và đá tiền lại rốt bằng cột mình khơi nó mười mơn chạy cả vé nó chân máu ban và ăn sầm đánh ca đài dương nâng tụm nút bầm rong chính châm miệt đá bẹ đá nó có chia bằng cột chia sợi xua sợi đầy
nè nhận nhóm đó mau vây nhận nhóm vây na cả đau nhận nhóm rồi vốn có nhận nhóm thuê nơi bon của sa bàn công thề kết tháng nhóm mình toàn kết rừng bon rừng tiền tê nhóm là vốn là bộ bon con chín trăm bộ bon con rực si rực một rọ bo rực là hốt đò dục rồi thế ngày trên này càng nghe đang rồi thế ngày đó bên chân tới ắt ban nực nia mà kết rừng phơi bon phơi tiền tệ anh đang cho số vàng nâng nâng cả đài kết thật phơi chân về về là o ấy nó càng chậm chỉ bất bàn tay mùi tiết cứ dương ngọt ban nó vây chỉ ti phấn nó từ lô khởi mộc nó và ăn sầm đai như thế đó propon con trop sầm bát vô sạ kê mua cứ mình ai phơi bộ con nó ban nó rui chạ ba dịp hôm bàn thế cứ miên tế bộ con đã bán sầm rạch nơi sao ta bát tệ phò rồi hốt đó bè rồi hốt bắn bởi cô nâng rùi chạy nơi sẽ đầy tục bèn đôi chìa cả ảo tiến cả để xa xa cả sẽ đập bệ thù hát đấy bắn nó thơm át hà cả ảo tiến nâng cả ảo tiến cứ dương bầm pinh nơi ba rà mây đôi bà bút bà ông bầm pinh ba rà mây cả đê bà ông nơi chìa bè bà rộng bồ rì sát bà ông bầm pinh tiên là ba rà mây nâng đôi chìa bà vệ sản đo ấy nó kênh vào ngôi tiền đó. Bò để chạy tiền rít bà lăng bò để chạy tiền bà bốn, tiền côn, tiền khôn ấy, tiền chỉ vật làm bấy ba anh nữ ba rà mấy bầm pinh nữ bà thua chìa bà bốn đó. Bà ông lẹ bong chăng ban bà ông ban xâm rạch nơi chia bà xa mà xa mụt bàn hai đôi chân nhận nhóm từ bà cha rà nà thè càng nghĩa của nhóm thư ông bơ lọ bôn của xa ca ao tiên của nhóm thư thư bê tình nế nhóm ao tiên từ bê đề chốc bị ca nghĩa nâng còn mọi ọt xa sắp bật thoa con chân đáy bê để thuê ca nó nhìn nhôm chê liệt mùi mau rưu cả lá mau sắp bật thoa tư đâm bay ọp rung chất đã bỏ dương toàn tăng cực tăng sổ khá và hẳn cả nà bài dương bàn tu miên chất dương lộ hói cứ nôm thì cái đây sọc mà ảo vậy mình men sẽ ở đây sốc cả làng đôi ca mình tu miên chất đi đôi ca nghe dương thuê chẳng nhận nhôm chôn tới thuê ca nghe ban lọ và xá a sáy lưu nhận nhôm chùm niên nâng ca nghe nụ stot chùm niên nâng ca nghe nụ bàn ai thuê ca nghe nụ lọ và xá bàn miền kia từ tu school lúc bật thiên là kẹt này dụ hồi rưu có nét đầu tay tiết cái chọn bàn né? Cái chọn bàn ao dương nức tớ bầm ra ca nghĩa nó cụm hồn kì nâng cứ nhận dấu prang riêng sốt nâng ảnh chân chân nà mình đập bay ở chất ở bò dương ngọp rùm ngọp tư nếu bế đài tô xạ chất cả làng sẽ ở đây khăn kraut cả làng dương dốc ở bay mực tốt nhạc khăn tay thua thì cái đây ớt thôn mộc tốt đầm bay cầm áo thì cái đây khăn nắng bình chia dương bàn cả na thì cái đây khăn cao nắng bình chia dương bán dương vừa tới đòi mô hạ lịch vùng vền đòi cao khăn tới cứ dương ai từ sầm lấp rồi có thua ở kê ăn tả rãi trọp rồi có thua ở kê nâng miên bánh hà đó bê khói mốc bánh hà nó nâng cháu mở lỡ khuôn dương vĩnh đó bê chẳng
dương chập đam sđai ba khnhom tụp sịch đây krọt nưng ban na khnhom ọt ban tơ đêch nưng cục tê propun khnhom con khnhom ba nẹ na mơ đọ pê đai quọt tụp sịch đây krọt ban na quọt mọc sâmran nơ khnung bần tụp quọt kật tha ba sân nật pê đai atma anh khăng kê nô hói tới sầm lạp kê kê chập atma anh tơ đạ cục ta propun con đọ atma anh lụm bạ pân na hãy có kết tiết thả bê ni, mong ni, đã khi nhóm cập bông tệ kết nâng, cứ khi nhóm mình ban mà nơi khốn nông bẩn tốt kê anh tê, cứ khi nhóm nơi khốn cục bạch ở hỏi. Nâng đại giá, đại sẽ ở đây khao tố xạ chất bò dương nâng, khăn mà cha ư tớ, họ tớ, lốt tớ, cặp tớ, tăng tàu nâng nà, rớt cặp tớ, nâng cứ bê đại dương khăn nâng, chân ban bảo ông ở dương miên khăn tầy thua. Khăn tay thoa ní bà sả mà xa mốt bà ông trông xâm đánh thả bộ cô nè miên sẽ gây ổt thốn bộ cô nô miên mật tràn nâng mà nô nâng tê bà đá rộp án hói chi tì sả lành tiệt bộ cô để miên sẽ gây ổt thốn á hói chi cương chi lăng ca đó là o nhìn nhôm sả lành á cương ở lăng ca mi bích kêu con ấy nâng sờ lạnh nè, chẳng cứ sực đây ớt thôn đi, thôi ai bộ cô nâng rồi cha sực đây tục bàn, nó nhận nhóm, nâng cứ mau pi đại dương mình sờ vắng nè, đại dương mình sờ vắng, đại dương mình miền hiệp nơi ta thảo nhóm nâng, ai biết biên này ai bàn, nhóm nâng ai vừa bật vừa cọ, cọ bài giang bàn, đời xa đại dương nâng cứ miền nơi sực đây mô hạ ca áo bị chia sự đây là ngôn mạnh đăng đọc bộ cô đẹp miên bành nhá cứ bộ cô kết bị cha ra ná môn nâng thử này ở đây cho mô vây nhầm nà lực tới vây tìm mùi thế cứ nông vây cho vây bạch châm mô vây nà vây trong cái đó đi ông lực lang thay ba dân dương mình bàn vừa bon không bật thom mà vây tê cần long phật tử máu mạch châm mà vây vây cạnh đá cần long phật tử tiệt à lấy châu mà vây chống cào ấy nè dương mặt bàn vừa bon tiệt ta vây chỉ tì păng sầm rạp nè đối với ông su prem chia mặt đai chia bốc độ bò à kia từ cả cụ mẹ đại sư thầy mình đi bìm ta nè miền bàn phơ bon phơ tiền sầm rạp chỉ ti păng là bon nè thế bìm thầy ắt bàn thế và ăn ắt miền thế cho nè bạn ấy chỉ ti păng mà biến cự bon là bon nè ắt bàn phơ nữa nè bậc cô đại ắt bàn phơ bon phơ tiền đã xa xơ chỉ ti păng thế bậc cô đang sập tới cửa bài giờ hôm hai bị pru vì cha nữ ông bơ bơ bò này nè tôi bơ bơ bà nè chân cứ vậy đi nhận nhôm cọ bay prang prang từ bơ bòn bơ tiền đập bơ thua chia ti chia đặt le đập bay bàn chia ti pằng nè bàn chia ti pằng hai con bơ bòn nhiệt thằng o mình men chia ti pằng từ lúc khẩm mộc tê tì băng bàn từ lúc này hay lúc này không phải chạy bọn này về khá là dương băng ở bàn phong vì bố quạt là vô ca nghi và bôn côn ở bó quạt chẳng cứ mình bà quạt thả tì băng bàn thì nó không phải chạy bọn này chết nông bê này phong này chẳng nhầm này chỗ rùm bà nét lực mà vánh thằng ca vầy là vầy tì muối vầy bà thò mà vầy tì bí cứ mạch châm mà vầy vầy còn đà tì bấy cứ mạch châm mà vầy vầy trong crowd nhìn nhôm cọ bấy vừa bon vừa cọ xó chỉ tì bấn cầm nạp luôn ai nè xôm bà kên đam hà thai vậy cái này cái nào xa thủ học quân cha nhìn nhôm là bàn đạp nâu vì cha rồi bỏ quân cha là chưa tập bài nháo tiện tình cho mùi nâng ca sở văn nâng vầy rương sở văn nâng vầy bởi dân sở văn hỡi ọt miền kịch thua ấy tì
vây để nẹ ai na thì mua sờ văng được không vây sờ văng vây tặng bay chẳng và thom vây sờ văng tới đà lên phật si năng dương vậy ta đà lên phật si tới cụp từ ti nhưng tới ti sẽ cho ni ti ti sẽ cho nội tử phật tử phật phật vây mùi tử vây mũi có bán cần long phật tử là đòi chỗ đó mới chơi một vây vây cần đà nhiệt nhôm về là để luôn ai miền tro miền bắc bồn miền phật đấy sờ văng cho mũi nâng bắp bồn cho mũi nâng phật đấy sờ văng cho mũi nâng cồn miền cồn chọp nâng cồn nâng tiền là ở bàn tờ mờ mai thế ở bàn tờ mờ âu thế chọp mai ơi cái nhom rồi vô na mai âu ơi cái nhom rồi vô na ở bàn tàu lê nhà bàn tàu mờ mai mai âu thế hai con mình bán ông pin đâu có sao là thổ mà chơi một vây phật tiết chỗ đó phải chơi một vây bên này đây phải chơi một vây chỗ mà đòi hái luôn ai như miền ấy nè chập đam chơi đi chơi thị đào tận nhà cơn rồi hốt tới đó luôn ai định đâu cần tế rư cơ ta làng đó lơ là tê tiết là hời đối với nó ở bụng mặt đai để ta luôn ai bầm rong từ chút trâu ở chỉ vật tử nét đây là tham anh cua tại top cún cua tại phơi dịch đây là o o đọt bụi cát bài chia tham anh o o cà lính và thầm một vấy có o mà chơi một vấy có o châu đọt bài chơi một vấy à tham anh chui tại tham anh chui mình bàn phong nè nắng dương tẹt tinh chỉ môi nương rướng hết cá đại cát lang này pin bài chơi bòn đi đại put bò đại sát tiếng lai khác đại mình bàn kịch cù về như ngay bài sao mai put cà thứ miền bể bà ông mơ bà mơ mơ lục bạn đi sai sát lục tớ sát na đây ta tha cốt cu tổ báo sát na đây ta tha cốt cu ấy sao vậy rồi bà ta tha cốt tổ báo ta lâu ọt thế ọt mên bà bột bà ông bà mơ mơ lục bạn đi sai thế cứ ọt đăng tầng ọt bà bột bà ông bà đây nó biên bạc tổ hời nó sao tay bà thô thế nó sao tay rụp sông thế nó sao tay bà sông thế để tay chỉ thom mà tuôn mà ông ấy mọc sập sai ni bật hồ hãy đo tập bê mọc sập sai ni bật hồ hãy bài chỉ bột bò sát kháng mình bàn mà kỵ kết ni bật tận trai mình bàn bò trâu ni bật tận trai đo bê đây mình bàn bò trâu ni bật tận trai sát lục tiếng lái nòm khía sờ vâng chưa mùi nừng vây đói khoác ca bồng pin ở dưới đây là ỏ đối đừng có cái đạn mình nè có cái đạn mình còn ở xì bọc một cái bò chậm chỉ vừa bò phòng còn nắng cứ cà bò bành sạt đạn tẹt sạt nắng vô vô mà lũ nè chia ha nè cọt vô từ lũ nó cùng rồi chỉ cứ đó là hơi tối côn sẽ thay khơi có cái đạn mình chứng miền chật protipon nè sờ lạnh nè côn sẽ thấy sờ lạnh có cái đạn mình nè sờ lạnh tới tám nó nghe tha pope ni vía bạn này sai để ban làm xong pin mùn máu chỉ mùi khné đặt nhà chợ chỉ mùi khné chẳng tới tám vô khné chỉ ở đây bồn tử nè hãy ban côn pro nó bầm bẩn nè nè côn pro bầm bẩn nè nắng bốc rùm chỉ mùi nó côn xa bầm pin nè tiền nấu bò bánh sạt đạn tiệc anh thom mặt đàn chẳng đòi tập pel ngày muối bắp bột bò ong bắp mà mờ lục bạn để xài đòi pel vừa lia đây là thà thà con tàu bao nấu có cả đạn mật đằng hai có cả đạn mật đạn tiện nó không nông bấy bắp bột bò ong thì môn tàu môn nè pel đạn tiện hơi môn để thà nẹt đạn tiện cây mình tàu tiện sân chẳng cần trả nhiệt nhóm đòi tập pel đòi pel lia để cây máu cây mọc bàn mọc đâm bay rồi mơ tận tiệt anh chụp sát được ổn đó là hỡi mơ bà bút bà ông mau muốn bà ông ban bà đi sát thàn sàn nam bà hoa chung bình tiệt nâng ai mình khơi có đã mất khơi chứng chung là nà kênh chết khơi bà bút hỡi ta mong bì bà bút nâng ta mong bàn anh đàn tiệt mình bàn nào không ngớ con bà nhóm tiền sàn nàp thù nâng bành bà đè bà ông cung chết nâng đó bà bành tới bà ông chứ an hợp hiệp đi bà bút bà ông xâm đầy bút thiên hợp hiệp sẽ lăng căng này có cả đạn mật nè đó là hai con pro tem phẩm pel nè nâng trăm du pe nòm khi mau tem phẩm pi nè điên là mau tốc khơi chứ ô bạch
cha mất ta mong thơ bạp áo anh ta tiên bruyên cục này tiên sna bruyên cục này bánh bánh đọc bánh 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 ra phút tiên hợp hiếp tố này có chọp tờ này ọt bàn thơ bạp bè hai tòa mà tiết con xe nó mà đáy nó có mau tiết màu về màu khơi những mà đã phần nó mà đáy nó sẽ ta ý ý con áo vi áo vi cầm bánh bay đa này cầm bánh bay đa bao dương này thàn chấn cầm bánh bay đa bao dương về lần ấy bàn con rung đèn đây đằng thợ à đấy nó vô khơi tha ô nó chỉ ở phục mày bảo anh hay đòi tập về con phát tâm bên này ô chỉ ta đã bảo dân thì ta bàn lòng hết đã sanh đã phun từ về lần ấy đây phải sama sắm quốc bảo sắm đấy riêng anh lục poppy cả tha hay con prostrate đằng lai đèn đầu tiên nút có ban luôn nó không sao ta bật tập hồ nà luôn sao ta bật tập hồ cực này hay bật khỏi đằng lai của sưu ta bật bật bảo là chậm ra chút này bật phun bật có cái đạn bệnh giờ mày tới bàn bảo lực tha niên thì đa năng ban sầm bảy sao ta bắt đập hoa chàng lâu chia của ma rây mà lẽ ban đăng thao bộ phật chia bảy đà vị vọt đạn chẳng á còn chẳng nhớ hai đệ chín ban bộ phật ông ta sầm đài tha là ban năm mà hệ chê và nào nhà sa là hạ ở đây dạ ban này nào buổi sáng nạp bẹt nắng về sầm mòn thuê tế là nạp thệ pa băng a cốt bát tàu ban này tha bao bộ cô lệ na thì mũi đài miên đài mình ban đầm bao hơi tụ bây chỉ căn năm pư giang na còn mình ai ta tham phun chìa chôn được không đại bộ côn đang đại tại bao bộ côn mình ban thôi ba thế thôi mấy ba ao po trâu ban bả lại chỉ muôn bộ côn luôn đại cả tử là tệ tinh chỉ muôn đường rừng rào đang để trong bằng hai tháng cùng ao vây tiếng lai bây còn long phật tao để ăn phải giáo đây mình ban thôi nên sẽ đầy lõa con cha nhiệt nhóm tiếng bật thầm vây cái đó mà châm vây cái đó bật châm vây cái đó lúc ta tại bộ côn chia yếm bẩm pin mà tinh bầm tinh đóng đôi chân được không sừng kia gì nè kề bám chẳng bao bộ côn lên nào thì muôn đại ban bật thầm vây đang ban thôi bốn mà châm vây ban thôi bốn bật châm vây ban thôi bốn chúa hà tháp bộ côn ru nâu pi mà chết cứ ban lâu trọp sầm ạt rồi hột bao bộ côn lên nào thì muôn bẩm pin được không vây chẳng bay mình ban cứ vây chẳng bay thế cọ sò phật bốn đo ao bộ côn núp ban sực đây sóc tổ tam vây để luôn bàn thờ na để sao tập về đào hái sum bầm bầm bồ công cam hà sò từng ó lời bậc kinh đào quân cha cướp ăn chay chun đào put bờ sát ban chi bờ chay rui put chặt thu cướp ăn cướp nên sum ăn mồ tiền để chen cam bị thi sum nên bờ thọ vật sum bồ mi sum cạn phải bung cung đi chấm ran poli